presentation, ona o lo o malaga le vaega lea i faamoemoe. Atonu foi e faatamala foi isi taimi, e tatau foi ona lava le fai PowerPoint a le alii Okili ae a malilie i ai le autalavou o mea latou e fai pe a tusa ai mo latou. O le mea la lea e tupu, ia ae faamalulu atu. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. E manuia foi ia te oe o aiga uma o le lalolagi. E manuia foi ia te oe o aiga uma o le lalolagi. And in you all the families of the earth shall be blessed. Kenese o le mataupu 12 a o le vaega mulimuli o le fuaiupu 3. A i ai sou taimi ona avanoa ona e taumafai lea foi tau le tala lea. Kenese lea 12. Ae manaia lava le faitau o le faaiuga o Kenese 11. Kenese 11 o lo o faamatala mai ai le gafa o le tagata lea o Aperamo. O le tagata lea o Aperamo o le atalii o le tamaloa ia Tara. O le tamaloa lea o Tara e toatolu lana fanau. O Aperamo, o Arana, ia ma Nakori. O na pea e matua le tagata lea o Arana. Faiava lea o le tagata lea e toatolu lana fanau. O le tama o Lota, ia o le teine o Meleka, ia ma le tagata ia Iseka. Ona nonofo lea o le isi uso a Aperamo ia ma le afafine o lona uso, lona uso lea ia Arana. Teine lea o Meleka. Ia ae nonofo Aperamo ia ma le teine lea o Sarai. I le foi tatou te iloa lea na o i Aikupito fai ai afafine mai tagata fai o oe o au o lou tuagane. Which in fact, e half sister ma half brother. Ona fai lea o le manatu o le tagata lea o Tavita, tagata e tele ona auloa ma tamaoaiga. Te i ua manatu le tama o Aperamo, tilotilo agai i Kanana. Atonu o saili manuia i i le nuu lea o Kanana, e muliga taua i le Tulafono. Ae o le tagata lea o Tara o le tama o Aperamo. Na mai ona na malaga lea e aga agai o i Kanana. Ae alu alu le malaga, o atu tau atu i i le mea lea e tau o Karana. Te ua nonofo ai i ina. Ua le au le malaga ua saili manuia. Tele mea na maua. Fanafanau lafu manu. Ona alu alu lava lea oti ai i i ma le toeaina lea o Tara, tama o Aperamo. E oti fai mai ua 207 ea lea, 205 tausaga, ua umi tele na nonofo i i. A o le faamoemoe lava ia o le malaga e alu i o i Kanana. O lea la ua oti le tama o Aperamo, ia ae tatou faitau loa i le tusi lea na tatou faitauina. Oo mai le fetalaiga a le Alii ia Aperamo, tuu lou aiga, tuu lou nuu ma tagata e te masani ai, kindred, ae alu i le nofoaga lea na ou faasino atu ia te oe. Sa ou tago atu e faitau le tala lea i le faaiuga o le 11. Ona e pepese tatou o Aperamo o le tama o le faatuatua. Sa. A o le faatuatua o Aperamo lea na tatou faitau i ai. Lea e faaiu ai le upu lea na tatou fai mai, ona alu lea o Aperamo e pei ona faatonu e le Atua. E le i iloa e Aperamo le mea o le a alu i ai. A o le faatuatua lena e alu, faatuatua, mautinoa, faalagolago, talitonu i le Atua. Na ou toe nofo lava ma ou toe mafaufau. E leai lava se faatuatua e nofonofo lava tupu. i ai mea alai ona tupu na tatou faatuatua, e tupu i le tatou vaai, le faalogo, le matau, ona faamalosia lea o tatou i le ola faatuatua. Ona manatu lea i le galuega a le tama o Aperahama. O le toeaina lea na amata le faamoemoe e o i Kanana, a lea ua o atu oti ai e le i oo. Ae le galo i le Atua le faamoemoe o matua. O lea ua toe oo mai le Afioga a le Atua i le atalii o Tara. Tu i luga, alu le mea lea na faasino e te alu i ai. Ua manatu lava lea i o tatou ola, aemaise le sao o tatou matua ma tuaa, le latou vaaiga ma le tulimataiga o mea e maua ai o tatou ola manuia. Ia ona faapena lea ona taumafai, ia o isi na mafai, ia a o nisi e le mafai. Ia e le mafai lava ona nofo le faamalosi a le Atua ma le faamanatu i le miti ma le faatuatuaga sa oo mai i o tatou tuaa ma matua. Lea la ua tulai. Le isi foi itu, tatou te pepese o Aperamo o le tagata faatuatua. E moni. Ae le o se faatuatua foi lea tauaso. E le o se faatuatua e alu pogisa ma alu tautoai. E le gata o lea ua uma ona totō e le tama le faamoemoe o lona tama o Tara. Ae na faalogo lava ma le totoa Aperamo i le fetalaiga a le Atua. Fai mai le fetalaiga a le Atua, Alu, ou te faamanuia ia te oe. Ou te faia oe ma nuu e tele. E manuia tagata e faamanuia ia te oe, e malaia tagata e fetuu ia te oe. O mafaufau lava lea faapea, oh, o le mea lea e lack i le ola o Aperamo, o le leai o sona atalii. Na foi e tau mai e le faaiuga 11, faamanatu mai le faitau Tusi Paia, o Sarai e pa. A lea ua mai ua ola, ua vaai manuia tele. A lea e amo le aiga lea Aperamo. Pea na fai atu o le ola e o le ola faatuatua, e faalogo ma le totoa i folafolaga, promises, e aumai e le Atua e ala i le Agaga. Ou te talitonu atonu ai na talanoa a le lea, ou talitonu lava o le Agaga o le Atua lea sa fetalai ia Aperamo. O lea ua tagotonu lava le Atua e toe faamalosi le mea lea e vaivai ai Aperamo. O le leai o sona atalii. A lea ua fai mai ou te faia oe ma nuu e tele. Lea la ua talitonu. Ona alu lea o Aperamo. Alu ma lona talitonuga. Fai mai ou te faamamaluina lou igoa. Ou te faamanuia ia te oe. E tele tagata e mafai ona finau po o Aperamo po o le faatuatua o Aperamo lea e manuia ai aiga uma o le lalolagi. Ua manatua lava lea o le finauga lea e i ai nei tatou le au kerisiano, o le Katoliko ma le lotu Orthodox, o le latou lava talitonuga, o Peteru na auala mai ai le ki o le Ekalesia a Keriso. I luga o le o Peteru lea na ala ai ona faavae le Ekalesia. O lona uiga e tatau lava le pule faaauau mai le faauuina e auala mai ia Peteru. A o le finau o tatou nei lotu Porotesanti, o le faatuatua o Peteru. Faatuatua o Peteru lea na fai atu o oe o le Mesia, le Ana o le Atua. Fai mai Iesu, i luga o oe le papa. O lea la fai mai Katoliko o Peteru le papa, e fai atu tatou o le faatuatua o Peteru o le papa. Lea e faavae ai le Ekalesia. Faapena tonu lava so'u manatu i ai, o le faatuatua o Aperamo e manuia ai aiga uma o le lalolagi. Faafefea ona manuia aiga o le lalolagi i le faatuatua o Aperamo? Uiga e taumafai tatou e pei ona tatou faatuatua i le faatuatua a Aperahama. E le masalosalo, faatuatua i ai avega, fia maua se fanau. Faatuatua i ai le mea e manao i ai, fia maua le tamaoaiga, fia maua le poto. Ae fai mai le Atua, ou te faasino ia te oe. Uiga o le faasinomaga, o le direction a le Atua e alu ai nei ia Aperahama. Pei ona tau atu, o le ola o Aperahama ae le i oo i le taimi lea, e faalagolago i lona tama, tu i luga alu, fai lena, galue lea. E lelei o le mea e tatau ona fai. E faapena lo tatou ola usiusitai ma lona faatuatua, e fau mai i le faatuatua o tatou matua. A o lea ua fetalai sao le Atua. Lea ua uma ona fafau oe, ua uma ona fesoasoani lou tama, uma ona fesoasoani isi tagata, ua e vaai i le matagofie o le Atua e auala mai i isi. Ae sau la oe Aperahama, alu i le mea ou te faasino oe i ai. Now it's you, it's me, it's us. E le o toe faalagolago, e le faapea aveesea le faatonuga ma le faasinomaga a isi tagata, a o lea ua tatou faasagatonu i le faatonuga a le Atua. O le Atua e aumai ai le mea tatou te o i ai. O le Atua e faamaualugaina tatou. O le Atua e faamanuia ai isi tagata e alolofa ia tatou. O le Atua e aumaia le mamalu ma le tamaoaiga mo tatou uma lava. Atonu o le ala taua lena o le aoga o le toe ulutau mai ia i tatou. O le faatuatua o Aperahama, o le faatuatua o le usiusitai ma faalogo ma tulimatai le mea e taitai ai o ia e le Atua. E aoga isi faasinomaga ma mea uma e fesoasoani ia e taumafai. O le lesoni lea o le Salamo sa ou faitauina ai, lea foi toe faamanatu mai ai e tau tusitala e pei o faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lau fesoasoani. Tagata ia malaga i totonu o le toafa, tele lava le faasinomaga o mauga. Pe feseai pe afaina e tilotilo lava, feta'ia'i solo le vaai ma le mea e alu agai ai, e taula agai i mauga. Ae fai mai le tagata Eperu, e le na o le faasino lena e oo mai ai le fesoasoani. Ia e manatua o le mauga e afio ai le Atua. Fai mai e faasaga i ai mata, o le direction lena. Faasino lena, faasaga i le mauga, e faasaga i le fale o le Atua, e faasaga i le mea e afio ai le Atua. Ona mafai lea ona taunuu le mea ma le faamoemoe o lo o fau. E manatua aso ia o tau sue auala i totonu o Aukilani. E pei lava na ona tilotilo lava i le One Tree Hill, sue lava lea o le auala pe a iloa ni tua i One Tree Hill na tu ai le tou fale. O le aoga ia o le mea maualuga e fai ma taulai i ai le vaai. E le gata ina fai ma faasinomaga e fesoasoani, a o le faamanatu lena a le tagata Eperu. O i ina o lo o afio ai le Atua. O le mea lena na fau ai le malumalu i Ierusalema, e tau o le Temple Mount, e tu i luga o le matie ma le mauga. Po o fea lava le mea e i ai le tagata, e iloa atu ai le mea e tu ai le malumalu. Taua ia mo tatou. Ua ou alu i le train, ae nofonofo lava le isi tagata e pasi atu la i luma o se falesa, te i lava ua vaai atu ua alu le faakolose a le isi tagata. Ia a tilotilo i ai le isi tagata atonu e malie i lana vaai. Ae a e tilotilo i le tagata lena, e ese le taua o lana vaai i so o se falesa, e le tulia na o se falesa kope, e oo lava i falesa, a sau foi le tagata kope ae pasi i tatou luma, kolosi lava. Leaga o le talitonuga lena o isi tagata faatuatua. O le mauga e afio ai le Atua. O le falesa ua faapaiaina e afio ai le Atua. E taua foi mo tatou le fesoasoani i le tatou ola. Tatou te feofeoai i le vaiaso atoa. Ia e galo lava, tele lava ina tatou tau tilotilo i autafa, tilotilo i luma, tilotilo i tua, tilotilo solo. Ae galo lava le tilotilo i luma. Faasaga mata i le mauga e oo mai ai le fesoasoani, uiga e faasaga i luma, faasaga i le Atua. Ia ona oo mai lea na faamaualaloina tatou. Pei ona ou fai atu o le faatuatua o Aperamo lea e toe faamatala e Paulo i le tusi lea o le aso lenei, Roma 4, mo se avanoa faitau ai. Na e matua faamalamalama e Paulo, e le o le Aperamo toto, tino, a o le faatuatua o le loto talitonu faalogo ma tulimatai i le finagalo o le Atua. Taua ia o le tagata o tagata Eperu ma tagata Isaraelu i Aperamo. Fai mai a latou o latou o fanau a Aperamo. A foi e manatua e tatou e fai atu Iesu i le isi taimi. Ia ae feosofi, fai mai le tala Iesu, aua tou te faapea o outou o fanau a Aperamo. Taua Aperamo, ae sili ona taua pe afai e ola le vaega lena i le faatuatua o Aperamo. Faalagolago i le Atua. Faatuatua i le Atua. Ia ona tatou oo mai lea i le tatou tusi lea ua laulaulifilu ai tatou. Tatou ola mai lava Ioane 3, fuaiupu 16. Oo ai tatou fanau ona e tau. O se tusi e taua. Na o le faasinomaga lena ua aumai e le Atua. O le upu lena e tulituli lava ma te 15, 12, 17. E maua ai le ola e faavavau. Tilotilo i ai. Mulimuli ai, o le tatou faasinomaga lena. E maua ai le ola e faavavau. Auina mai le atalii o le Atua. O ai lava e faatuatua, e maua le ola e faavavau. E le i auina mai e le Atua lona atalii e faasala, ae ina ia faaolaina, maua le ola e faavavau. Manaia le faatuatua o Aperamo. Na o le faatuatua o le Atua e ala ia Keriso o le tatou faasinomaga lena. Aua, aua lava lou loto, a ia faia lou finagalo oe lou itumalo. Lo oe e faafesagai ma mea ua matua manaomia le uma o le ola. Aua, aua le faia lou loto, ae fai lou finagalo. Ia, Ekalesia, o lea tatou te malaga atu pea. 7 vaiaso o le tatou faigamalaga o taunuu lea i Eseta. Tatou fetaiai muamua ma le faamanatuina o puapuaga o le tatou Alii. O si o tatou faasinomaga lena, e lavea ai ma puapuaga ma faigata. E le na o faitau talu ai nei le tala a Wright i le mea lea e tupu, e te i ua malie ai lau faitau. Fai mai lana tala, e i ai ekalesia ia, na o le health lava ma le wealth. Ae tau mai, ia o mea o Pentecostal church. Na o le health lava ma le wealth. O uiga, a faamalolo ai oe, ia ua e ua alu mai ai lou ulu ma lou tagata. A maua ai lou tamaoaiga, alu uma i ai ma lou malosi. Le o le gospel e aofia uma ai le ola o tatou nei faaola. Fesiligia, inosia, amusia, fasia, ae le mutu ai. Ua uma ona faaali mai le ata, le iuga ma le faamoemoe o le tatou faatuatuaga lena. Pe fasi lava tatou, toe tu lava le Atua. Toe soifua lava le Atua i lo tatou ola. Pe tatou te manuanua ma tigaina ma maosiosia, le tautuaina o le feau ma le galuega, toe tu lava le Atua, manumalo lava le Atua. Aumai pea lona malosi ma lana faasinomaga i auala, faaola ai tatou ma faamalosi ai tatou, taimi tatou te afaina ai. Ia alofa le Atua, fesoasoani ai tatou. E le moe lava le Alii o le lalolagi. E le moe foi le tatou faatamala ma le tatou paie. A ua uma ona faasino e le Atua le tatou faasinomaga. Tatou mulimuli ai ma tatou talitonu ai. Aumai le tala, ona ou faamaualugaina lea o oe, ona ou faamamaluina lea o oe, ona ou faatamaoaigaina lea o oe. O le tatou faatuatuaga lena. Ia, manuia le tatou Ekalesia. Maua pea le tatou ola faatuatua ma ola talitonu. Taitaia pea tatou e le Atua i so o se mea, so o se faamoemoe tatou te fuafuaina. Tatou faalogo i le Atua ma tatou mulimuli i le Alii o Iesu. Ia ona tatou maua lea o le fiafia ma le manuia, e le gata i le ola lenei, ia ae oo ai lava i le ola e faavavau. Ia alofa i feau ma galuega o lenei vaiaso, puipui le soifua, i le ulufafo ma le ulufale, ia maua lava se viiga o le Atua. E manuia foi ia te oe o aiga uma o le lalolagi. I le suafa o Iesu. Amene.